Yambu mwese, woba ubabazwa n'iterambere ry'uwundi muntu? Woba wirirwa urateka umutwe mu buzima bw'abandi bantu? Aka ni akaryo kawe keza ko kugura amarori twise ibitakuraba raba hasi. Wambaye aya marori twise ibitakuraba raba hasi, uzokwitaho ubuzima bwawe kurusha, ukure, utere imbere, ugere aho ushaka gushika mu buzima bwawe. Ibitakuraba raba hasi ni amarori twashizemo ubuhinga bugezweho buzogufasha kutisuka mu buzima bw'abandi bantu, ahubwo ukitaho ubuzima bwawe. Ibitakuraba raba hasi ni amarori afise intsinga zibiri ziriko amasumaku afata ku bwonko bwawe iyo uyambaye. Iyo rero ugiye kwita mu bitakuraba, izo sumaku zikwega ivyiyumviro vyawe, zigatuma wiyumvira ku bijanye n'ubuzima bwawe n'ibikuraba. Woba umara amasaha 10 uriko urasakuza kuri telefone? Nugure ibitakuraba raba hasi. Woba ugira iperereza mu buzima bw'iyindi miryango? Nugure ibitakuraba raba hasi. Woba uharura incuro abantu bambara impuzu umwe badahindura mu rusengero no mu minsi mikuru, canke ugenda urababazagiza ngo baziguze angahe? Nugure ibitakuraba raba hasi. Woba uharura umushahara w'abandi bantu canke ico bawukoresha? Nugure ibitakuraba raba hasi. Woba ufitiye inzigo n'ishari abandi bantu ngo nuko babayeho ubuzima bwiza kukurusha? Nugure ibitakuraba raba hasi. Oh, ngaya marineti yamariye iki? Reka ndakubwire. Kuva aho nguriye aya marineti ya bitakuraba uraba hasi, nabonye ibintu byinshi. Urumva, nabonye abapasiteri bariko bareba amahera n'ibigira 10, mbona ibikoko n'abantu bariko barafatwa ku nguvu. Ariko uzi icyo nakoze? Zimwe mu ngaruka zo kwambara ibitakuraba hasi harimo gufita umunezero, gushima, gutera imbere, kuroranirwa muri vyose, kwima amatwi ibitakuraba hamwe no kwikunda. Urakoze cyane kuraba ino video, ukaba wayikunze turagusabye ugire subscribe, ushireko n'agakengeri kugira ngo uzobe mu ba mbere bazobona video dushizeko zishasha. Hanyuma ntiwibagire kuyereka abandi bantu bose, ukaba ufise ico utubwira wandike hariya muri comment section, hanyuma uduhe na like.